Moet Comedy, Onichugbo first son. Sergeant Moet. Moet yo. Sergeant Moet. What are you doing? Are you sleeping on duty? No, sir. Yes, you are going to make an arrest at Ogwashi-Uku, a street called Agidese. Get your handcuff right now. There is a guy who terrorized that area. They call him Killer. Go and arrest him right away. Jesus! For Agidese. Agidese, yeah. Man, so make I call Sergeant Ifosa. Make You are going alone, my friend. Are you not a police officer? Respect the last order. Oga, you know say people, that place no dey safe o. You are going there alone. May God not allow them, make them kill you. Moet Comedy, Onichugbo first son. Make these people no come beat me for here now. See as here dey scary now. Oga say make I come only me now. How only me go come go fight this, go carry person for killer? A whole killer now. He say make I go catch. Oh. Yes, sir. We have been working since morning. I think it's time for us to go home and rest. You know the matter now. But boy, I don tire. My body, I don guzzle finish. I say, you know what even happen? One day, I don't know whether I don tell you this story before. Which one? Oh, Bobby, I go buy igbo. Continue. As I go buy igbo, as I just dey reach that junction, na I just see Ekelebe. Oh boy, before dem hold me, na I put the igbo for mouth o. You think say you dey wise? Na I dey chew am, dem come search my pocket, dem no see anything. You know wetin I high that day. As I leave the Bobby, I no know who carry me reach house sef. I nearly die for road. Igbo raw one, you swallow am raw one. I say that day na devil na police. So the igbo na come dey hide for inside your belle. Oh, Bobby, I chew am. You get up. Moet Comedy, Onichugbo first son. Make I go. Make I go ask this one. You get luck o. You know say for this country now, raw igbo fit make you craze. I tell you, dem dey mix am. Bros. You never go smoke, go take raw igbo. You know say na craze be that. Bros. I greet una. Yes. Ekelebe. Yeah, abeg, I dey look for that person wey dey call Killer. You dey find Killer? Yeah. You sure say if you see Killer, you go fit talk say you dey find Killer? Na I find come. You know am? Whether I know Killer? Na me be Killer. Jesus is Lord. Na you? Na me be Killer. Ah. You know why I dey hear for you? I say, make I come greet you. Make I come buy una drink. This food wey you hold for, no be arrest you come arrest us? No, I just pick am for up down there. For up there. You no come arrest us. Hey. You wan come arrest Killer? Me Killer? Ah, you no well, Ekelebe. Killer. I say make I buy una drink, no be say. How much you don collect for road when you want to buy your drink? Yes, you no well. Stand there. Killer dey call you. Oga. Killer dey call you na. Abeg, my wife just born o. My wife just born. That your pikin so, we go fry am. Huh? Oga, beg. Give am. You no well. Ekelebe. You wan be black and black. You see this one so? That your waist. You no go born again. Killer. How many you don born before? Killer. Na only one I don born. I like this cap o. Wear am. Ma wear am. Only, yes. Only one I don born, abi? Oh, only one I don born. You no go born again. Say amen. Amen. Na this thing na I dey tell Oga since. He send me, instead of make Sergeant Ifosa follow me go a whole Agidese, na he say make only me go. How he think say me I go, only me go fit succeed? See now, all these court boys don use me shine for them. See wetin dey panel beat me like this thing. Up and down, una no dey pay me good salary. Okay, now how I wan go tell my wife say na all these boys now, na him beat me. In fact, I go resign from this Nigerian police. I go resign. I no do this work again, I swear. Nonsense. Hey. We must learn a lesson.